Noswaith da I bawb, gobeithio bod chi gyd yn iawn heno. Da ni bach yn hwyrach heno yn wneud ein ffrwd fyw. Felly, os da chi'n edrych yn fyw, diolch fawr iawn i chi am ymuno. Os da chi'n edrych ar hwn ar y recordiad, unwaith eto diolch yn fawr iawn i chi am ymuno a gobeithio newch chi gael bydd allan o sesiwn heno. Sef rhyw 10 munud yn mynd i fewn i fwy o fanylder ar be ydy rhestrau o fewn safleoedd tîm Microsoft Sharepoint. Felly dwi am fynd syth i fewn i'r demo yn fan hyn. Felly na I just rannu'n sgrin efo chi rwan. Dyna ni. Okay. A da ni fewn y barod yn yr safle SharePoint o'n I wedi greu yn yr ffrwd fyw neithiwr. Felly hwn yw'r prawf tîm oedden ni'n defnyddio ddoe, felly dwi am adeiladu am ben hwn. Felly be da ni'n sôn am yma ydy rhestrau o fewn yr safle tîm yma. So, os da ni'n eich lawr yr ochr chwith yma, dio ddim yn amlwg bod na rhywbeth ynglyn â rhestrau yn fan hyn. Felly, be da ni angen wneud ydy creu rhestr newydd. Felly, da ni'n mynd i glicio ar yr botwm new yn fan hyn, yn yr top yn y chwith. Sef hwn. Ac mae hwnna'n mynd i ddod â list i fyny ar y top, neu rhestr yn fyna. Ac dyma be dwi'n hoffi yn fawr iawn. Felly mae'r rhestrau yma yn ffordd da iawn o gadw gwybodaeth mewn safle tîm, lle mae pobl yn gallu cydweithio yn nhw, lle mae pobl yn gallu cael mynediad i wybodaeth ar yr un amser, lle maen nhw'n gallu, yn hytrach na bod yn ffeil Excel neu rhywbeth fel yna, lle ydych chi ddim yn siŵr pwy sydd efo pa gopi yn lle. Mae hyn I gyd yn ganolog ar y safle fan hyn. Ag maen nhw'n rhoi lot o hyblygrwydd I ni o ran y ffordd da ni'n gallu gosod nhw fyny a be da ni'n gallu gwneud efo'r data unwaith da ni wedi gosod y rhestr yma fyny. Felly, pen da ni'n creu newydd, hwn ydy'r sgrin da ni'n gael, so da chi'n gallu gweld, da ni'n gallu creu un o'r newydd, so cychwyn y rhestr heb ddim byd yno fo. Neu da ni'n gallu creu un o ddata da ni efo yn Excel yn barod, o bosib. Neu, da ni'n gallu dod â rhestr arall, ella sydd wedi cael ei osod I fyny mewn safle arall o bosib, ella bod ni eisiau dod â hwnna I fewn i'r safle yma. Ond rwan ta, hwn ydy be dwi'n rili hoffi amdan y rhestr yma, ydy mae Microsoft wedi bod digon clen a wedi rhoi chydig o dempledu I gychwyn ni ffwr. Felly, da chi'n gweld yma, mae yna 8 templed gyda ni, ac bod y templedu yma wedi gosod I fyny, di o ddim o reidrwydd yn golygu bod ni yn gorfod defnyddio'r templed yn union fel mae wedi cael ei osod I fyny. Felly, mae yna lot yn yma da ni'n gallu defnyddio fel sail, so ella bod ni'n defnyddio nhw'r templedu a bod ni eisiau ychwanegu rhyw 2 neu 3 colofn, mae hynna'n ffain, dim problem o gwbl, ella bod ni eisiau tynnu chydig golofna o'na, da ni'n gallu gwneud hynna. Ond mae'n rhoi y sail na I ni gychwyn a gweld pa syniadau da ni'n gallu dod I fyny efo mwyn defnyddio'r rhestr yma. Felly, mwyn cychwyn, dwi am ddefnyddio yr rheolwr asedau yma. Da ni efo fan hyn, ar yr ochr dde. So, dwi'n glicio ar hwnna, wedyn mae'n deitha ni yn fras be mae o yn mynd I helpu ni wneud. Felly, mae hwn yn mynd I helpu ni gadw trac o dyfeisiau ar draws ein sefydliad. Felly, fel da chi'n gweld yn fan hyn, mae gennau chydig o golofnau gwahanol, a wedyn hwn ydy'r rhestr I hun, fel mae o'n dangos yr esiampl I ni. So fe gen I restr o ddyfeisiau, a fydd bob un o'r dyfeisiau yna efo lot o wybodaeth da ni'n cadw yn y rhestr am y dyfais. Felly, na ni ddefnyddio'r templed yma. So, na ni hefyd dangos o yn yr site navigation, so wneud hwnna roed o yn y colofn mae ni ar y chwith yn fan hyn. Felly wneud o'n hawdd I ni ffeindio hwnna, dod nôl ato fo. Okay, so hwnna wrth i'n llwytho. So dyna ni, mae hwnna wedi creu rwan yn rhestr wag ni, a mae hwnna wedi cael ei selio ar y templed rheolwr asedau yna. Felly fel da chi'n gweld, mae'r colofnau I gyd yna gyda fi, ac does gen ni ddim byd eto I fewn yn hwn. Rwan ta, ar yr demo Saesneg ryw eiliad yn ôl, nes I am ryw reswm golli, dwi'n meddwl am bod ti'n hwyr,
O'n i ddim yn medru ychwanegu dim byd i'r rhestr yma, ond be dyn ni angen wneud ydy, dyn ni angen mynd i fyny i'r top yma, a newydd, a dyn ni angen clicio ar yr botwm yna. So, clicio ar new, a fan yna. A wedyn mae hwn yn dod â ni i sgrin lle dyn ni'n gallu ychwanegu gyd o'r gwybodaeth dyn ni isio am un eitem yn y rhestr yma. Felly gallwn ni adio llun, enghraifft, yn fyna. Mae'n bosib i ni roi tag i fewn yn fan hyn. So, na i jyst rhoi digon o wybodaeth ar hyn o bryd mwyn bod fi'n gallu safio hwn i ddangos i chi. So, mae'r seren yn fyna'n dangos bod fi'n gorfod rhoi yr gwybodaeth i fewn yma. Felly, fe rai orfodi pobl i roi gwybodaeth cywir i fewn. Status, dyn ni'n gallu dewis o restr sydd wedi cael ei greu i ni'n barod. A wedyn gwneithurwyr hefyd, dyn ni'n gallu gwneud yr un peth. Dwi'n gweld be arall dwi angen ychwanegu yn fan hyn. Dim byd arall dwi'n meddwl. Ond fel ydych chi'n gweld, mae yna ddyddiad yn fyna, so dyn ni'n gallu ychwanegu dyddiadau i'r colofnau. A dyn ni hefyd yn gallu rhoi rhestrau fel hynna i fewn. Felly, na i safio hwnna. A dyna ni, mae ein eitem gyntaf ni yn y rhestr yna, fel ydych chi'n gweld. A fyswn ni gallu adio gymaint o bethau dwi isio i'r rhestr yma yn yr un modd. OK, ag fel wnaethoch chi weld hefyd, da ni'n gallu dod â rhestrau fatha Excel a falle i fewn i wneud hwn. Felly, wedi hynna, dwi rwy'n ymddangos i chi sut da ni'n gallu gosod i fyny chydig o awtomeiddio ar hwn, fel bod ni'n gallu gwybod pe mae pethau'n digwydd yn y rhestr yma. So, er enghraifft, dwi'n gallu dweud creu rheol yn fan hyn. A dwi'n gallu dweud, os di eitem newydd wedi cael ei greu, er enghraifft, mae'n bosib gyrru e-bost, ella i pwy bynnag sydd bia yr dyfais yma, neu mae'n bosib gyrru un i fi, neu mae'n bosib chwilio am rywun o fewn eich tenant Microsoft 365, a ydych chi'n gallu gyrru e-bost yn dweud, o, yna rhywbeth wedi cael ei greu yn y rhestr yma. Well i fi fynd i fewn a gwirio be sydd wedi cael ei greu. Wedyn, da ni'n gallu rheoli y rheola yna. Does gen ni ddim yn y fyna, ond da ni hefyd yn gallu gwneud yr enghraifft, so pen mae'r colofn yma newid dydwch. So, os oes gen ni golofn bwysig, ella bod ni angen gwybod pen mae'r colofn yna yn newid ar gyfer eitem yr enghraifft. A wedyn, yn olaf, yn y demo yma, be nes i dangos i chi ydy just y ffordd mae o'n hawdd iawn wedyn, os dydy'r hwn ddim yn rhoi digon o hyblygrwydd i chi wedyn, o ran be ydych chi angen wneud efo'r gwybodaeth yma, mi ydym ni yn sydyn iawn yn gallu creu be maen nhw'n galw'n power up ar dop hwn, fel bod ni yn gallu wedyn creu chydig bach o code yn hynna'n, wel, low code, no code, maen nhw'n galw fo. So, bod ni'n gallu creu app ar ben hwn, so bod ni'n gallu gwneud chydig bach o newidiadau o fewn y data, bod ni'n gallu cael hwnna ar gael i bobl eraill. Rwan, mae yna gwestiynau lle fyswch chi'n gorfod meddwl am trwyddedu a falle i wneud efo power apps, ond mae hwn yn ffordd da iawn o gael rhywbeth pwerus iawn i fyny ag yn rhedeg yn sydyn iawn. Felly, dwi jyst am ddangos i chi sut mae'n gwneud hwnna. So, os dwi'n mynd i'r botwm integrate yma yn fan hyn, so, dyna ni, integrate, a wedyn o fewn y menu yna mae gennym ni power apps. So dwi am wneud create app, a mae hwn yn, am bod fi yn y rhestr yma'n barod, mae hwn yn mynd i greu'r app yn syth i ffwrdd o'r data sydd gennym fi yn fan hyn. Felly, sydau, na ni greu hwnna. A wedyn tra mae hwnna'n creu, dwi jyst am eich atgoffa chi. Mae ein safle wenu yn mynd ar draws gwylio'r sgrin ar hyn o bryd, felly ewch draw i'r safle, da ni'n gwneud blogs yna, da ni'n gwybodaeth fel hyn ar y safle, da ni am fod yn postio'r fideos yma hefyd, a wedyn ar ein cyfryngau cymdeithasol, fydd y fideos yma ar gael i chi ar ôl y sesiynau hefyd, felly fydd yna 30 diwrnod o'r awgrymiadau Office 365 yn fan yna, a just i ffwrdd o'r brif wefan, mae gennych chi hefyd yn Academy ni, lle mae gennych ni gwrs Microsoft Teams i ddechrau fo'i, a fyddwn ni yn ychwanegu cyrsiau newydd yn yr wythnosau misoedd i ddod. A dyna ni, so mae'r app yna newydd gael ei greu fi, ac da chi'n gallu gweld
bod y data wedi dod trwad i'r sgrin mae hwn yn dangos i fi, lle fydd yr app yn edrych fel. Ag weddol syml ar hyn o bryd, ond mae gennym ni wedyn y gallu i greu app sydd yn gwneud lot o bethau pwerus o rownd y data yna sydd yn y rhestr. OK, a dwi'n mynd i adlu yn fyna heno. Diolch yn fawr iawn i chi eto am ymuno efo ni. Na ni obeithio gweld chi fory am yr sesiwn nesaf. Na ni fynd trwy, na ni edrych ar y safleoedd tîm dal, ond just edrych ar y ffeils ag ychydig o beth eraill sydd o fewn yr safleoedd tîm na fewn Sharepoint efo chi fory. OK, diolch yn fawr iawn i chi, a nos da, a na ni weld chi fory. OK, hwyl.